Ekiconco Nile Jetty Award eya Mbarara District yaabakwatsibwa omu butongore aba Transparency International Uganda abarikukorera ahansi ya Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority ei baingi barikumanya nka PPDA. Ogwe okurwanyisa enguzi mu gavumenti. Lwaki tukikola? Because twagala okulaba tino omuntu wa bulijjo n'abo abantu abaagala okufuna emirimo mu disitulikiti okusobola okumanya emirimo ki eziriyo. Okwetooroora Uganda, disiturikiti ya Ibanda niyo ebaire ey'okubanza, Kabale yaaba eya kabiri, Mbarara yaaba eya kashatu. Emirimo yoona erikuba neekorwa omu disiturikiti, ab'okugipatana abantu nibabata aha notice board nk'oku amateeka garikugira, babata aha mikutu endiijo. So Mbarara twashemererwa munonga kureeba ngu tutungire omugisha gw'okutooranwa nk'abantu ba kashatu. Dinah Mwije, hati Mbarara City Procurement Officer, nawe yaasiima omurimo gw'omutaano ogu niwe yaakwatiireho Mbarara District okuhika aha businguzi obu. Information ninga shi ebyo ebitukuta aha portal nibiyamba omuntu wa buriijo kumanya ku turaabe tugabire tenders noha otwire tender kandi tender neya shiringi zingahi kandi tender egyo neeza kukorwa kuruga ryari kuhika ryari. Mbwenu kituyambire munonga ahabw'abantu kutunga information bakamanya ekikufa omu byanga byabo. Kandi nikituhwera haagira ekitagyenda gye, information egyo abantu kugikozesa bakagamba ekikuba kitagyenzire gye. Ka tugire ku tube twaheereza omuntu contract ya miriyoni 200, omuntu akahikayo akakora ebitari byo, information egi neeyamba omuntu wa buriijo kuhikiirira abu kirikukwataho bakabamanyisa ngu eki eki bakozire tikiri kyo. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara.